Аусмҩаԥгатә иалахәу зегь мҩахыҵит Аԥсны Ахьӡ-аԥша апарк ахь ашәҭқәа рышьҭаҵараз. Еизаз асасцәеи ареспубликатә арра-спорт хәмарра аиааира алахәылацәеи дрыдныҳәалеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Бзиара шәымазааит, еизаз зегьы, ашкол хәыҷқәа аԥхьа шәнаргыланы, агәыԥқәа рнапхгаҩцәа. Ишәыдысныҳәалоит 16-тәи арратә-спорт хәмарра аиааира аартра. Сгәыӷуеит, иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь иаашәырԥшуеит агәымшәара, агәамч. Ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьа инаргыланы агәалаҟазаара бзиа, агәабзиара. Сгәыӷуеит, ари ахәмарраҿы даиааиуеит зегь раҳа амч змоу, зегь раҳа игәымшәо, зегь раҳа изыҟаҵо. Анаҩс Аԥсны араионқәа рҟынтәи акомандақәа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны досу рнапхгаҩцәа ирыцны аныҳәа ацәаҳәа иқәгылеит. Акомандақәа зегьы ирыҭан адҵақәа. Аныҳәа ишаԥу еиԥш иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. 16-тәи арратә-спорт хәмарра аиааира иаартуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә полки Алада Ешыратәи ахысырҭеи рыҟны хәымш инеиԥынкыланы жьҭаара 31 инаркны абҵарамза 4-нӡа имҩаԥыслоит Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара 16-тәи ареспубликатә арратә-спорт хәмарра аиааира. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит еиҵагылоу абиԥара рырратә-патриоттә ааӡаразы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аплан инақәыршәаны, Аԥсны атәылахьчара аминистрра адгылара аманы. Аицлабрақәа аӡбаҩ хадас дрымоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Аслан Ҭаркьыл. Отряды! Смирно! На первый, второй! Рышьҭа! Первый, второй! Первый, второй! Первый, второй! Ари аицлабрақәа имҩаԥысуеит ҩ-етапкны. Актәи аетап ақалақьқәа, араионқәа рыбжьара имҩаԥысит аицлабрақәа, убраҟа иалкаахаз ахәыҷқәа, еизго акомандақәа рылахәуп иахьа имҩаԥысуа 16-тәи ареспубликатә арратә-спорт хәмарра аиааира. Ари ҳарҭ ҩышықәса ҵуеит ачымазарақәа ирыхҟьаны имҩаԥаҳамкәеижьҭеи. Аицлабрақәа ирылахәуп 10-тәи 11-тәи аклассқәа. Бжьҩык аҷкәынцәеи хҩык арԥарцәеи. 10-ҩык ыҟоуп. Значит, акомандак Аԥсны араионқәа еизго акомандақәа, акомандак ыҟоуп, 80-ҩык ахәыҷқәа алахәуп иахьа араҟа имҩаԥысраны иҟоу арратә-спорт хәмарра аиааира. Мне очень нравится военное дело. Я даже, честно говоря, сама хочу, может, поступить на что-то военное. Мне нравится очень спорт, бег. И командовать тоже, честно говоря, очень нравится. Я сама как бы хотела на командира. Ахәмарра апрограммаҟны иҟоуп ахқәа автомат ала ахысра, автомат аимыхреи аибыҭареи, ахыци ахәымпали рыла ахысра, 100, 800, 1000 метр аиԥхныҩлара, ашаха ахара, махәҿыла аҽышьҭыхра, агранат аршәра, ацәаҳәа ақәгылара. 10-тәи, 11-тәи аклассқәа уажәшьҭа шьаҿак рыгуп, Аԥсны ахьчара амҩа иқәуп. Убри азыҳәан ари аԥхьатәи ашьаҿа ашкол НВП ахь иахысуа раԥхьаӡа иргылан, абри иаҳнарбоит ирҵо, ишырҵо, реиҿкаашьа, реиқәшәашьа, ршьаҿа, рышәаҳәара, абри зегьы иаҳнарбоит абра иахьа. Араион цыԥхьаӡа командак еиқәшәаны иҟоуп. 10-ҩык, аӡӷабцәа хҩык алархәны, нас ишыжәбо еиԥш, зегьы имҩаԥысуеит иара устав ишаҳәо ала. Абыржәы 10-ҩык иҳамоу ахәыҷқәа аҩбатәи Очамчыратәи ашкол аҟынтәи иааҳгеит. Убырҭ зегьы ҩымз ҳҽазыҟаҳҵон, рыҩымзгьы аӡәгьы дагымхаӡеит. Иахьҭалогьы дара иалырхуа азанааҭ абри аганахьалоуп иҳараӡак. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ашкол хәыҷқәа рыбжьара ареспубликатә арра-спорт хәмаррақәа аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аплан инақәыршәаны имҩаԥгалахоит иааиуа ашықәсқәа рзгьы. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.